Dobro nowina od Jezusa podług Mateusza. Pierwsze tłumaczenie na śląsko-gotka z oryginału. 20 rozdział. Beispiel o robotnikach we winnicy. Toć królestwo niebios je jako jeden gospodziń, co wylos skoro rano, co by najmnąć robotniki do swojej winnice. A kej ugodą się ze robotnikami za dynara na dzień, posłał ich do swojej winnice. A kej wylos kole 3 godziny zobaczył inkszych, co stoli na ringu jako lebry. Rzekł im, łodliście i wy do winnicy, a co by sprawiedliwe było, dom wam. A oni poszli, zaś kej wyszli kole 6 i 9 godziny, jedno zrobią. A kole 11 godziny, kej wyszł znot inkszych, co stoli jako lebry i godo im, czemu sam stoli, żeście całki dzień jako lebry? Godają mu, skiżłonego, co żaden nos nie najon, godo im, łodliście i wy do winnice, a co by było sprawiedliwe, weźmiecie. A kej przyszł wieczór, godo pon od winnice swojemu byglajterowi, proś robotników i oddej im geltak, napocznij od ostatnich, aże do pierwszych. A kej przyszli kole 11 godziny, dostali po dynarze. A kej przyszli pierwsi, medykowali, co godniej wezną, nale wzięli oni każdy po dynarze. A kej wzięli, halatali przeciw gospodzinowi. Godali, te ostatnie 1 godzina robili, a tyżeś ich równymi zrobił, co zdzierżyli my proca dnia i hica. A we odpowiedzeniu rzekł jednemu ze onych, towarzyszu, nie robia ci krzywdy. Na dynara ugodą żeś się ze mną pra, bier twoje i łodleś, a ja chcę onemu ostatniemu dać jako i tobie. Nie wolno mi zrobić ze moim, co chcę, oko twoje złe je, skuli tego, co jo je dobry, toć u ostatni bydą pierwszymi, a pierwsi ostatnimi, bez to iże wiela je proszonych, nale mało ubranych. Trzecio, przepowiedź ciężoby i postanio ze umrzonych. A kej Jezus wchodził do Jerozolimy, wziął 12 uczniów ekstra na rajzie i rzekł im, a toli wchodzimy do Jerozolimy, a człowieczy Syn będzie wydany arcykapłanom i uczonym w piśmie i skorzą go na śmierć i wydadzą go poganom na pośmiewisko, batoki i ukrzyżowanie, a 3 dnia postanie ze umrzonych. Synowie od Zebedeusza. Wtedy przyszła do niego matka od Zebedeuszowych synów ze syny swoimi i oddała z oca i prosiła coś głodniego. A on jej rzekł, co chcesz? Ona godo mu, rzeknij, co by siedli te 2 synowie moi, jeden po prawicy twojej, a drugi po lewicy we królestwie twoim. A Jezus we odpowiedzeniu rzekł, nie wiecie, o co prosicie. Możecie wypić kielich, co jo chca pić? I stoplaniem, co jo jest stoplany, być stoplanym? Godają mu, mogemy. Tedy im rzekł, richtig kielich mój, wypijecie stoplaniem, co jo jest stoplany, będziecie stoplani, ale siedzenie po prawicy mojej i po lewicy mojej nie ma moja rzecz to dać, ale łonym będzie dane, kerym je to narychtowane od mojego Ojca. Richtig wielgość. A kej usłyszało to inkszych 10, zgorszyli się na łonych 2 braciów. A Jezus, kej przywołał ich, rzekł, wiecie, co reskiroki od pogon reskirują nad nimi, a te wielkie reskirują nad nimi. No ale nie tak będzie u was, jednakoż w to chciałby być wielki pośród was, a i będzie waszym sługą. A w to by chciał pośród was być pierwszy, niech będzie waszym niewolnikiem. Jako człowieczy Syn nie przyszedł, co by mu służyli, ale co by służył i dał żywot swój na wykup za wielu. Uleczenie 2 ślepych. A kej oni wychodzili ze Jericha, szło za nimi fest wiela ludziów. I atoli 2 ślepi, co siedzieli przy drodze, kej usłyszeli, że Jezus przychodzi, ryczeli i godali, ulituj się nad nami, Panie, Synu od Dawida. A tum fukał onych, co by ucichli, ale oni godni ryczeli i godali, ulituj się nad nami, Panie, Synu od Dawida. A Jezus, kej stoł, zawołał onych i rzekł, co chcecie, co bych wam zrobił? Godają mu,
Panie, co by odewrzyły się nasze oczy. A Jezus ulitował się, tyknął łonych oczu, a łoros widziały ich oczy i szli za nim.